1A sınıfından Caner Metin ile felsefe yapacağım. 1A sınıfından Caner Metin ile felsefe yapacağım. Sizlere düşünmekten kurdeşen döktürecek bomba gibi bir bölümle daha karşınızda. Erkin Baba'nın dediğim aynıyla vaki diyerek oldukça dogmatik bir tutumla tekrarladığı ama yine de içimizi titreten şarkısı, Ali Kaptan'ı, Cemile'si, Mete'si ve Sevimsiz Osman'ıyla gönüllerimizde taht kurmuş dizisi, öyle bir geçer zamankinin zamanı bugünkü konumuz. Herhalde kimse yoktur ki, gerçi vardır ya, saate bakıyorum görüyorum işte zaman bu diye düşünür çoğumuz. Bu zaman nedir? Harbiden gelip geçer mi? Durmadan gelip geçmekteyse o kişisel gelişimcilerin falan tekrarladığı gibi anı nasıl yakalayacağız? Biz tam yakaladık derken geçmiş zaman oluvermez mi diye bir kez olsun düşünmemiş olsun. Evet, sadece biz değil, ta antik çağda daha felsefe ve filozofluk denilen şeyler bile tanımlanmamışken, böyle biraz da gizemli bilgeler gibi olan abilerden başlamak üzere bir ton insan zaman üzerine kafa yormuş. Ama tabii karmaşık bir konu bu. Misal Orta Çağ'da Agustinus amcamız şöyle demiş. O halde zaman nedir? Kimse bana sormazsa biliyorum. Sonra sorana açıklamak istersem bilmiyorum. Güzel kafa ha. Alevilik de böyle açıklanabilir sanki. Gelin Platon'dan, Aristo'dan biraz öncesine gidelim ve felsefenin felsefe olmasından önce bunlara babalık etmiş atarlı amcalara bakalım biraz. Mesela Parmenides. Platon'un babacığım diyecek kadar benimsediği bu amcamız, varlığı başlangıcı olmayan, tek, mutlak ve dolayısıyla akışta da olmayan bir gerçeklik olarak tarif ederken, değişimi, akışı, oluşu ve dolayısıyla zamanında reddeder. Ve onu yalnızca bir illüzyon olarak değerlendirir. Bu amcamızın öğrencisi olan ve paradokslarıyla günümüz YouTuber'larına oldukça malzeme vermiş olan Zenon da elbette bu çizgidedir. Çoğunuz biliyorsunuzdur. Hedefine ulaşmak için her seferinde kat etmesi gereken yolun yarısını alan bir okun asla hedefine ulaşamayacağı muhabbetini. Bu açıdan bakarsan Akrep ve Yelkovan da asla vardıklarını sandığımız saatlere ulaşmıyor ve en azından zamanı ölçme biçimimizde bir illüzyon olarak nitelendirilebilir hale geliyor. Varlığı kesintisiz bir oluş, bir akış olarak kavrayan, aynı nehirde iki kez yıkanamazsın dayıcım diyen ve bu haliyle Parmenides ve şürekasının tam karşısında konumlanıyormuş gibi görünen Herakleitos da zaman hakkında şöyle güzel bir laf etmiş bakın. Zaman dama oynayan bir çocuktur. Onun krallara yaraşır gücü de bir çocuğun. Güzel laf ama ne demek istemiş tam olarak bilinmez. Sanat sepet işlerinden politikaya, tragedyadan ilk sınıflandırma sistemlerine 10 parmağında 10 marifet olan filozofumuz Aristo, Newton'a kadar en taşaklı tanım olduğu kabul edilecek önermesini ortaya atmış, zamanın tıpkı sayılar gibi doğadaki süreçleri izah etmekte kullandığımız bir tür ölçü olduğunu söylemiş ve zaman önceye ve sonraya istinaden değişimin sayısıdır demiş. Platon amcamızsa biraz bir mistik bir açıklama yapıyor. Zamanı sonsuzluğun hareketli bir imgesini yaratmayı düşünmeye başlayan yaratıcının ona bir düzen getirmek için çalıştırdığı göksel bir mekanizma olarak tasvir ediyor. Aslında Agustinus'un da benzer bir çizgide ilerlediği düşünülebilir. Tanrı evreni yaratmadan önce ne yapıyordu diye sorar ve Tanrı'nın evreni yaratmaya niyet ettiği bir zaman olması gerektiğini, bunun da değişim isteğine işaret ettiğini fark eder. Mükemmel ve ebedi bir varlık neden değişim ister ki? Açıklama biraz çelişkilidir. Tıpkı Parmenides gibi o da zamanın gerçek olmadığı sonucuna ulaşır ama zamanın bir insan icadı olarak ölçülebilir olduğu sonucuna da ulaşır aynı zamanda. Kafanız karıştı biliyorum. Gelin kafamızı biraz açsın diye Alman idealizminin babası Kant'a gidelim. Kant, deneyimde bulduğumuz şeyler ile
deneyimin kendi doğasını birbirinden ayırmamız gerektiğini söyler. Dolayısıyla zaman ve uzay kendinde şeyler değil, sadece deneyim formlarıdır. Uzay da, zaman da kendileri gerçekliğin dışında yer alan ama gerçekliği kavrayabilmemize yardımcı olan araçlardır gibi bir şey demek istiyor olsa gerek. Şu ana kadar zamana dair idealist okumalardan ötesine gidemediğimiz için pek bir yere de varamadık gibi görünüyor ama okulda fizik dersi gören herkesin bildiği Newton, mutlak uzay boyunca hızı mutlak zaman cinsinden verilen mutlak hareketi tarif ederek zamanı doğanın matematiksel kavranışı içinde gerçekçi diyebileceğimiz bir yere oturtur. Ama yine de öyle bir geçer zaman ki deyip kederlendiğimiz, tutamıyorum zamanı deyip hayıflandığımız ya da sikebilirler ama zamanı durduramazlar diyerek içimizi ferahlattığımız bu kavram böyle matematiksel bir kesinlikle açıklanabilir mi? Einstein'ın görelilik teorisi, zamanla ilgili ve zamanın mutlaklığıyla ilgili Newtoncu evren tasarımını sarstı. Zamanın gözlemcinin referans çerçevesine ve içinde bulunduğu yerçekimsel alana göre değişkenlik gösterebildiğini ortaya koydu. Herkesin kafasını karıştırdı, ortalığın tozunu attırdı. Yine de zamanın Ali Kaptan için Cemile ile birlikte olduğu zamanlarda başka türlü, Caroline ile birlikte olduğu zamanlarda başka türlü olduğunu varsaymamızı sağlayacak, ideal seks süresinin uzay zamanda değişkenlik göstereceğini kabul etmemize yarayacak teorisiyle yüreklerimize su serptiğini söylememiz mümkün olsa gerek. Zamanın su gibi akıp geçmesini istediğinizde hemencecik siktir olup gitmesi, hiç bitmediğiniz dediğiniz anlarda da yavaşlayıp durur vaziyete gelmesi dileğiyle. Bugünlük bu kadar. Bye.